Action dolo pulote reaction abang ke dopo. La-anchot lo alam abang, neli kachini abang kaprek a Rajen Engleng pule belek lo. Ta laso Rajen Engleng pulote casual lapen alangli sangti inghuvek lake alang. Arnisi hala kene ta Sikari Enghi ta pulo je Rajen Enghi, Rajen Engleng amen ta alo, ani ta seize pon longlo pu dak mano itum ta arjulonglo ke. Lapen alangli sakuri hala, itu che resign ailo pu ta chipu anta lake nanglitum DFO office along arjudamlo de longpo ko-an ahok ahok he manta neli kachini lor abang ke lahelo. Non la hapta iru angbong che resign det ma pu alam abang belek lo de. Neli la-an hurumuru neli klem putong tin kok ba lapen. Ihut isi asap o nemen thapon tho do halaso neli klemkle pu ma neli resign no ma. Resignation letter ta do nanglitum ABC charli pen divisional office ta lang-an tame. La khali kelang lang arbok tabrari. Sarthe Kramsa nangli ason lang nangli anak komjuri abang li neli ke. Nang ke lo kethek ta neli along nangpudunde. Keplang ta neli along nangpudunde Sarthe Kramsa open challenge lo. Nangphan kini nangplang musi nang kini along donation ta nangchurunglo, tangka ta nangdimalo, tangka ta nanghanglo. Chinglo bo open challenge Sarthe Babu. Lalo, non malom, la neliphan kisuman a-blame nangkipi penang dolo. Lasi ahokpet alam nang neli pu ningjepik ingtungte le. Non nanglitum nang-arjudet pu ajoine si neli ningje nangkok le. Neli kachini ateng pulo tangte, Rajen Engleng ke casual worker. Dei, alangli anta lahelo je sangti kanghu along ta kacherapdun alangli moholdar, moholdar pusi kachipu anta labang ke casual worker lapen alangli je chipulo inglong channel along je neke resignation lo pu. Ha, resignation lo, neke lo thek abang le pilo, aso asa kurle neke klempo pu. Anta labang ke ahok lo, je chu April chiklo anta alangli dormaha drolang. Casual worker 9000 ne ko-an alangli dormaha drolang. Lasi neli kopulo kepupo. La-an jongsi ahok ta chekrongkre kachobai thek pulote neli kosonsi laso aputhak neli kaningje lang, neli la ningje ta thema lake nelitum forest under Kheroni range under alongsi kam keklem penang. Amat non abang ke news a-channel atum ta lahelo. Sangti kanghu aphan amatsi mane kopulo hero bonai thudet apa. Actually abang ke sangti kanghu amonit aphan abang ke kene news atum ta hala aphan si kipu nangji adim ke avivi bok thurong. Lasi alam abang motamuti lahelo. Nanglitum chinilo lake scientifically sitame action dolo pulote reaction abang ke dopo. Thik son dak thaksi alangli ta halaso action abang nang, a-reaction abang nangchepaklanglo. La-anchot lo alam abang neli kachini abang kaprek a Rajen Engleng pule belek lo. Ta laso Rajen Engleng pulote casual lapen alangli sangti inghuvek lake alangli arnisi hala kene ta Sikari Enghi ta pulo je Rajen Enghi, Rajen Engleng amen ta alo, ani ta seize pon longlo pu dak mano itum ta arjulonglo ke. Lapen alangli sakuri hala, itu che resign ailo pu ta chipu anta lake nanglitum DFO office along arjudamlo de longpo ko-an ahok ahok he manta neli kachini lor abang ke lahelo. Non la hapta iru angbong che resign det ma pu alam abang belek lo de. Neli la-an hurumuru neli klem putong tin kok ba lapen ihut isi asap o nemen thapon tho do halaso neli klemkle pu ma neli resign no ma. Resignation letter ta do nanglitum ABC charli pen divisional office ta lang-an tame. La khali kelang lang arbok tabrari. Sarthe Kramsa nangli ason lang nangli anak komjuri abang li neli ke. Nang ke lo kethek ta nelong nangphutdunde, keplang ta nelong nangphutdunde, Sarthek Kramsa, open challenge lo. Nangphan ke ne nangplang musi nang ke nelong donation ta nangchurunglo, tangka ta nangdemand lo, tangka ta nanghanglo. Chinilo bo, open challenge, Sarthe Babu. Sir Rajen Engleng nangli Diphu Press Club along an damsi nephan la sangti alam aputhak tangka kirung aparuhumdun apot la-an DY 365 pen kechinglok All Assam Channel along nephan nangpatherak pu, lake kapatherak pu ta joklo, nangmethang si keklemdet alam ke. Nangli jongsi tangka nangrungdun aretet nelitum pikam si news nangpita baretpo. Laso aputhak la kopilo lake. Evidence ta dokok le, hala Noyon Nayok aphan nangli chehangde noi. Lapen nelitum manager ko-an ne bang an dolo menta poisa kepon lang tongbom le. Lapen neli nangli aphan ke kopisi approve nangpire lang mati ha, laso dukan la Nepali dukan along mata nangli dak hong poisa nangpipo pupo. Hong ke hinu tika ho. Tangka poisa lenden ahormu ke pupo nangli season nangli pocket along pen dumper a list ko-an ma kedo chi-ulaipo laso ateng si nangpitang bom le Sarthe Babu pilo na. Dolang ma nangli pini nangphan. Lapen voice record ke lake fake, komatne kacharli pusi pu. Ingte nangli open challenge nanghangpo. Neli along vang pen itum laboratory test de nang, nangli dom do ma. Nangli dom do pute vang ho, open challenge laboratory test de nang. Sarthe Babu, chinilo bo. Acha, stock depot along sangti 6S pu alam non lom chethangpik, laso alam aputhak abang ke neli ke laso alam kipudamji abang ke lake alangli komatne an kipudamji pu masi hala abong Harsing Kramsa aphansi leroklo lake. Hala stock depot kipi lake DFO pen thang consign avepin si alangli ladak pini bonai voi voi pen alangli ranger a-signature do pensi hala stock depot alangli kipita pensi pa-stock arat ke lake. Neli illegal lake. Neli ke neli ghat along pen sangti jordunpo, hala kapa-stock authority ke lake neli kalidet, pa-stock authority ke jongsi pa-stock longle pute hala Harsing Kramsa ke la ko-an ne adin pensi pa-stock lake, arnisi vel lake stock kali, pi apot alangli la, laso ahut alangli tong tangka cho-en tap cho-en pu pen la pa-stock longloklo. Laso apot non, laso apot action en nanglang lake. Alangli lake moholdar le authority pi kali ke ladak latum jahatai stock oi puka. Alangli si hala stock depot alo ta ulai ke lake DFO aphan arju nanglang lake, DFO ke aphan neli karju ateng pote neli ke stock depot pilongle pusi DFO ke chipu. Alangli konat pen authority si la stock depot pitap pipru la tangka ke-en tap pen. Laso aphuthak reply chipi tha Ranger Babu.